Dia daoibh, a chairde! Is mé Ali Boyd Crotty agus táim i mo dhalta san Idirbhliain i Coláiste Choilm, scoil chónaithe príobháideach i mBaile Átha Cliath, Rath Fearnáin, le haghaidh cailíní agus buachaillí. Is coláiste é a chuireann fáilte chairdiúil roimh chreidimh éagsúla, agus i láthair na huaire bíonn idir Ioslamaigh, Búdaithe agus Hiondúigh ag cleachtadh a gcreidimh sa choláiste. Imríonn reiligiún páirt thábhachtach i saol an choláiste. Tosaíonn gach lá le seirbhís séipéil, agus ar an Domhnach bíonn seirbhís iomlán ar maidin nó um tráthnóna. Bhunaigh an tOirmhinneach William Sewell an coláiste seo 170 bliain ó shin, i 1843. Bhí 3 aidhm bhunúsacha ag an gcoláiste nuair a osclaíodh é, foghlaim a sholáthar sa teagasc Críostaí, traenáil i gceard na talmhaíochta agus múineadh na Gaeilge. Bhí an coláiste suite i dtosach báire i dTeach Stac Allen i gContae na Mí agus idir 1843 agus 1856 bhí múinteoir amháin ar foireann an choláiste a raibh de dhualgas aige an Ghaeilge a mhúineadh do na daltaí. Foilsíodh ceann de na chéad téacsleabhair le haghaidh múineadh na Gaeilge sa choláiste agus aistríodh Leabhar na hUrnaí Coitinne le húsáid i séipéal an choláiste. It has been resolved in humble reliance on then divine blessing to establish for the spiritual and temporal improvement of Ireland an institution which seems particularly called for by the present circumstances of that country. In the instruction of the Irish peasantry, their native language is a most important requisite, and indispensable in the case of at least half a million people, who speak and understand no other. It is therefore proposed to find a classical collegiate school, in which beside the usual preparation for university, boys may be taught to speak with facility. Tháinig athrú mór ar an choláiste nuair a ligeadh cailíní isteach don chéad uair i dtosach na seachtóidí. Inniu tá thart ar 300 dalta sa choláiste agus 50% díobh siúd ina gcailíní. Bíonn a lán áiseanna againn sa scoil. Mar shampla, linn snámha, halla spóirt feistithe leis an trealamh is nua-aoisí. Tá faiche gailf dá cuid féin ag an choláiste, seomra ríomhairí agus leabharlann fhairsing sholasmhar le stór mór leabhar inti. Ós rud é go bhfuil an scoil beag go leor agus go bhfuil cóimheas ard foirne leanaí againn, bíonn na ranganna beag agus an teagasc tugtha beagnach go hindibhidiúil i ranganna áirithe. Ar meán bheadh idir ochtar agus 18 nduine sna ranganna. Bíonn meascán comhréireach de mhodhanna múinte traidisiúnta agus de mhodhanna nua-aoiseacha amhail cláir mheáin chliste, ríomhairí glúine agus iPadanna. Bíonn a suíomh féin ag gach roinn acadúil agus bíonn tacaíocht agus codanna móra de na siollabais ar fáil orthu. The Junior Technical Graphics Prize, Jack Stokes. Alexander O'Mahony, Celine Clay, in absentia, Bethany Shield and Archie Stone. The Junior Technical Graphics Prize, Jack Stokes. Bethany Shield. Tá an Coláiste bródúil as feabhas na dtorthaí acadúla ar ndóigh. I mbliana, cuireadh meastóireacht ar an scoil uile i gcrích sa Choláiste agus rinneadh modhanna múinte, caighdeán acadúil agus atmaisféar folláin cairdiúil i ngach gné de shaol an Choláiste a mholadh. Is féidir an tuarascáil a léamh ina iomláine ar shuíomh an Choláiste. Má tá eolas eile ag teastáil uait, téigh go dtí www.stcolumbas.ie nó cuir glao ar Nancy ag 0 1 4 9 0 6 7 9 1. Tá súil agam go bhfeicfidh mé i bpoll thú. Slán!